Assalamu alaikum. Special statement by Commander in Chief ARSA, Ustad Khalid Saab, 20 tarík, 3 mac, 2025-or hóbor. Tóile ARSA torfóttu zibá video lamaiyé, video 20 taríkka video ibá, ibár mazé likí de félaiye de, nisottú zanai de félaiye de Rohingya koumoré, noiya Commander in Chief, ehón ARSAr Commander in Chief óiye de Ustad Khalid. 20 tarík, 3 mac, 2025-or mazé video lamaiyé de hísabe. Montor íba Commander in Chief hon taríkot boinné de híyan honó zani nofarir. Te ARSAr bái ende zanile ekka zanai diba. Ekka zani faribán, beggíne ekka fúni faribán. Te hé hísabe onora beggínoré congratulation, noiya Commander in Chief banaiyó de yíanor mazé yó. Ar de asé noiya Commander in Chief Ustad Khalid saaboré yó de asé congratulation. Yar baade de asé Hafez Ataullah saaboré yó congratulation. Abu Ammar saaboré, kiyólla buli hoilé ARSA furai no zagói de tolla, ARSA zinda asé unkora, ARSAr Commander in Chief uçí aiccé noiya. Yar baade de asé Muhaddes saaboré congratulation, kiyólla buli hoilé ARSA furai no zagói, ARSAttu de asé Commander in Chief neeli aiccé. Te incállah onora zeto din fán héçe tákiba, zeto bútore eto din fán ibá Commander in Chief hísabe ham gorí óile gorit fare. Ar baki de asé di félaileyo di félait fare, no dileyo no dit fare. Allahu alam, híin honó hoi no fari. Halot ki solot. Zana tákile bái ende de asé ekka zanai diba. Commander in Chief ARSAr torfóttu Ustad Khalid saab hoiyóre elan nama neeli aiccé. Te onora de asé neeli giyói, 2 gónta óiye de, ehón fúinni de neeli giyói. Amir saab decór mazé foóñsi giyói, hoó de manúic ín honnún yala ekka neeli aiyó sai. Kene enke matá háriba, azi ezone gana ga, ezone uikká gore, ezone de asé golai diyo, ar ezone nelai diyo. Gura 2-3 din bana matá, eçe matá, Allaye handi handi, dini mikká fúna fore, dini mikká fúnile uite ekka da óile ite ekka da ó. Óde nelai de félai giyói, maincé hana gane guzorer de. Ar zone hoó de ondilla, ya moto Ustad Khalid hoó de Commander in Chief bodoli giyói, ibá Commander in Chief. Ó bazire, ó bazire, ódone git gar, ódone fot dórer, ódone sul dórer, ódone bútottu gola félai de, kintu nela bolla guzorer hanir, ar dune de asé gola félai de, kintu bútore aró gola raki bolla duk gorer leker. Hé, engán mosola re bazi komibar hore bajar talot. Murubbi bái de beci federa oto, astagfirullah al azim. En ARSAr bútore bái, ain zetará ARSAr mazé asé eriya. Inde hotá fúnile, elómdaror hotá fúno. ARSAr mazé zodi ki ARSAre zinda rakíto mone hoileyo, zedur mutu ARSAlla muhábbot, tóile ARSAr mazé elómdar manúic táa foribó. Elómdaror hotá fúni faribá duwa. Muhaddes saab, mufti saab, doktor saab, héndilla manúic, héndilla zetará niki komibar bútore elómdar asé, tarár hotáre fúni zo, tarár hotáre mani zo, tará héndilla manúic ólore tuwo, héndilla manúic ólore de asé zimma do. Héndilla no de ki buli hoilé zattar hotá fúniba, baade de asé mani, CIC kemot zaibolla, gate báñgi félaibolla, hórtal goríbolla, hórtal ondilla zendilla niki hoijja hadi maramari, ocánti foida goron, endilla no. Hín elóm sára maincé goríbo de. Elóm ola manúic, maincóttu fala sátor mazé sobor ektiyar goríbo. Yá baade de asé cúndor gorí kanuni ki gorí faribó de, kiyólla kanuni dec. Yián ekkán hókumot Bangladec. Kanune dóijje de, hókumote dóijje de. Tóile hókumottú nelaibar surot, yián hókumotor rasta, rasta zenan zin banai diye, hín asé de, hín bade ar honó rasta nai. Tóile hé hísabe cánti ektiyar goríbolla bába sinta goró. Ar zetará niki ARSAre support goré de asé manúic, becbák ceñçí fori dito, hóbor fori dito, hóbor funai dito taráre. Iya, óde ede share óito, ítara kiyólla nizam ói giyói. Tarár abas ó hoçé giyói. Te yián ekkán, te arekkán de asé zibá ustad Hálek asé, noiya ustad, noiya zibá niki, noiya commander in chief ARSAr, zibá iye da, zibár, kiyólla onora video mazé deikkó de hísabe hoóidde, video mazé likí diye, new commander in chief óiyore, ARSAr commander in chief buli hoi, híbar nam Ustad Hálek buli hoi diye, híbaye ze elan nama lamaiye, elan nama mazé. Tóile Ustad Hálek sábore hoitó saiyum de, elómdaroré follow goró, kiyólla noiya chapter ún hoilé, noiya giyan hoilé tonzim ólottu furan noiya cúru cúruttu bicí hosúri ó, bicí gollot ó, koum uggúattu inkilab cúru goittí, koum íbar bútore bout kessú mosala ó, montor fore zaiyóre mosala hín no fán goríyoré solilé, zanilé, cíkilé, cíkkata óile éilla gorí fari. Tóile Ustad Hálekottu yó dase koumor lidar, koumor murubbi ól, koumor dase oinno jamaat beggín loi milibólla kucíc gorón sa. Ar nizor jamaator bútore yó dase elómdar tiyar gorón sa. Bormar zibá zalim hókumot asé, Tamado, Tamado loiré ham no gorón sa. Ar héndilla ziyán mocuwara loi háçer, héndilla gorí koume zat loi, koumor zator bútore fosad no gole fán, kemor bútore zai maincé maramari, behusúri insanoré no mare fán. Toi Ustad Hálekolla yián ekkán dase, Ustad Hálek safolla yián ekkán dase kinille de, ekkán dase moka óiye de. Kiyólla yar age utará hono militarir hono training diye de dahá no zar, na jisimottu dahá no zar. Te Ustad Hálekor foto ekkán dekílam de juan, juan mikká laiggé, montor mu siyara monot no forer, foto táile onora tuli di faribá. Táki maincé deké fán, añára yó arekbar sai fari fán. Te juan, juan gafiri yó dase mane training der de héndilla, óit fare dase mura murai murai yó de asé de atolla. Te yiánor mazé zodi ki commander in chief óiyo de óile, tóile commander in chief boni zana foribó. Commander in chief boni zana foribó. Commandment di zana foribó, maincór loi hotá, maincór loi communication, lead, koumor bútore zennán mosala óiye, yar age ARSA loi rohín no fán, noiya kahani, noiya history hísafe beggín loi milibólla, héndilla mili fare de manúic ókkol, mocuwara de de manúic ól, zin asé, ata asé, elómdar bone fán, elómdar ola manúic táke fán, héndilla siyasotdar manúic táke fán, murubbi ola manúic, baár decóttu, decór bútottu. En no fán, etto mani dase, nizor sukóttu dase, nizor théngor buijjá ólor bar kúle no deké de hín zodi ki rakíle, hínor zodi ki hotá fúnile, te héçe matá gorom edde zindigi gorom baade kamiyabir rasta honó kessú ekkán neli no aibó. Aijja ze ók commander in chief bonile, ARSU tók, ARSA tók, zibá tók ók, híbattu ekkán daitto asé maincór hotá fúnibolla, híbar ata asór hotá fúnibolla. Ar ekkán daitto asé de híbar ata asé fúnibolla, manúic fúnedde manúic hín honnún, fúnadde hotá hoódde hín honnún, hín hon layak manúic hín saibolla. Zodi ki manúic hín ó layak no de, ze hamor hé layak zodi ki manúic no de óile, cefe cefor hotá hoi zanibó, aille alor hotá hoi zanibó. Te moloiye Kuran hádisor hotá hoi zanibó. Héndilla de asé, zetará amir sáb asé, cilla háçe, ítara nobir sunnotor torika loi gúm za, há, luwa, táka, inor babute beggín hoi faribó. Te baade de asé, zetará niki aró héndilla oinno oinno elómor babute asé, baiyor asé, chemistry asé, physics asé, tará héntu de asé hoi faribó. Te no zane de, no zane de te ki hoi faribó? Hátolla nizor dhákottu nizor ata asé, asé de manúic, mocuwara de de manúic hín, córiyar hín córiyar fokke óo foribó, kanunor gún kanun, mastor gá mastor, duniyar baáttu zetará niki ham goré internationally, hon hon tonzim asé de, beggín loi milibólla, yar age ze honó kessú ekkán hosúri óiye hín mumika no goríbolla, kiyólla terrorist hoiyóre de asé organization or lokop íba, na United States, na Europe, na honó ekkán dece de asé yián dibolla no sá Rohingya koumoré. Guñça tonzimoré terrorist likíto no sá. Guñça tonzim zettót mazé terrorist hoiyóre elan no, tóile hísafe tonzim híbaré basai rakíbolla terrorismor honó kessú ekkán no gorá foribó. Duniyattu modot saibolla, duniyar kanunttu modot saibolla, insanottu modot saibolla, hár mojlis, ba oinno oinno de asé jamaatottu, Bangladecór Islami jamaatottu, Bangladecór hókumotottu modot saibolla, beggín Rohingya, Rohingya bái bái fottí jamaat, fottí Rohingya beggín ettefak óibolla, misá hotá bon gorón, ba YouTube ot mari misá hotá hoódde ítararé gail, maincóre gail dedde ítararé gail no dibolla mana gorón, mana gorí dibolla manúic bogorai don. Héndilla dece bidece ziín manúic corruption ói giyói manúic ín de asé nelai de félon. Gom manúic rakón, imandar manúic rakón, hókkani manúic rakón. Lidar uggúa duk faile lidar íbar hañsé zade manúic rakón. Endilla no de ki boibo, foicá hát tákibo, ezon góli giyé niki, íba góli giyé, fúrai giyé, ar ezonoré saibo, endilla, endilla yó no. Toi hísafe hotá gún de asé, ódode Ustad Khalid sábore hañsé foóñsaiba baade de asé ki buli hoilé, ela iín udún rai di de, rai doiya mani nizor ducmon no, rai doiya mani nizor dustó, nizor fóñijja, nizor koum, nizor zat. Hé hísafe koumor zat hísafe koumor zatolla bála óibolla, koumolla zenan bála óibolla híyanor zoriya beggúnottu de asé ódode bálai ganor mazé aá fore. Zodi endilla bálai mazé nuailé ódode age zenan goijjé legacy, hé legacy híyanor uore tájai loi, de asé mani bura kéyalor uore maincóre maronor babute, kemor mazé ocánti goron, oinno mikká ocánti goron, otóba de asé ziín kamiyabi rastar mazé ziín communication raká forer, elómdar loi hotá hoó forer, duniyar loi hotá hoó forer, de asé decór bútore musolman asé, Bormar bútore ítarar loi hotá hon, Kareni musolman asé, Mog Borma asé, Buddhist asé, tarár loi hon fokké hotá hoó forer de, hon zagattú hondilla communication raká forer de, siyasir mosola. Te endilla manúic no rakíle mosola ói zagói. Commander zibá mone hoó íba commander in chief ói fare. Zodi ki borabor íba training zanile, íba maincóre training di, commando boni, lieutenant boni, major boni, de asé, te endilla brigadier general boni, te endilla mazé general, commander in chief boni fare. Mission ókkolore success gorí, monto de asé ki zorurot asé, ódode, dhákottu, bendhákottu, muúndhákottu, fiddhákottu, uore nise ziín manúic asé, hás gorí nizor ata asé, sara asar ziín, ziínottú mocuwara lo, department asé, department inor mazé borabor qualified manúic ói foribó ar fúna foribó. Faisala fúna foribó, mocuwara saá foribó. Beggín loi ham gorá foribó. Bana public support loile no óibo. Intellectual support ó lowa foribó. Salakiyot, akoliyotor support lowa foribó. Te baade incállah murubbi aindor support lowa foribó. Murubbir izzot murubbire diya foribó. Te iín óilde rai didde, iín óilde mocuwara didde riya bái aindore. Te hotár mazé bul óile maf gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.